telegramo za me. Salveo che lava. Io. Jeszcze chodźcie, Uro. Marasili Steba Jonko, kiedyś robił samuraj. To te babki se kukają, że nie jedę na kolobeczkę. Kiedyś robił samuraj. A gdzie samuraj, Uro? A ja nie zrozumiem. Marasili Steba Jonko, kiedyś robił samuraj. Koko pisti bisom samuraj. A ja je kuku jumbo. A, ste sada zadihali u nje. Ešte si dajte, ešte. Pijte, Pitni režim zadržava. Dajte pitni režim. Ešte jeden. Dobre, Johnny Travolta. Vi ste Johnny Travolta, hej. To co máte? Stary damy. To? Tak, skúšam sobie jednu cigaretu, to mało mam, nie mam. Bo papiery na chwilę. Wysoki.